Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, hari ini saya nak share sama judul yang ada di thumbnail saya hari ini, iaitu syarat-syarat pernikahan Malaysia dan Indonesia. Jadi kalau nak tahu selanjutnya, stay tune terus di video saya. Okey, no skip for my video. Okey, syarat yang pertama untuk mengurus pernikahan Malaysia dan Indonesia. Yang pertama, kita harus punya KTP atau di Malaysia IC. Okey, KTP yang di Indonesia tu harus hidup, begitu juga dengan IC dan pasport, dan kita punya semua perlengkapan itu seperti kakak atau keluarga ya. Jadi semua tu harus aktif dan semuanya harus sama. Kita punya nama yang di pasport, nama yang di KTP, nama yang di kakak, semuanya harus sama, tak boleh lain-lain. Nama, tarikh lahir, semuanya sama. Itu salah satu syarat utama untuk mengurus dokumen pernikahan sah Malaysia dan Indonesia. Okey, untuk syarat yang kedua, korang harus ada persetujuan daripada Pak RT dan Pak RW yang berada di kampung korang sekarang. Korang harus ada setuju dari mereka dan surat tanda tangan bererti setuju. Ya, untuk yang kedua. Okey, untuk syarat yang ketiga adalah harus dapat izin dari korang punya pejabat agama Islam Indonesia, especially tempat korang berada sekarang. Jadi korang harus pergi ke pejabat agama Islam Indonesia tempat korang berada sekarang dan minta persetujuan dan tanda tangan surat nama semua. Dia orang akan bagi dengan korang untuk korang bawa semua surat tu bawa ke Malaysia. Okey, untuk yang keempat pula, korang harus ada surat pengesahan status korang punya status bujang ataupun duda janda. Kalau korang lelaki ya jelas status duda ataupun bujang, dan kalau korang perempuan status anak dara dan juga status janda korang dan semuanya. Dan apabila korang pengesahan tu, maksudnya pengesahan status bujang, duda, janda tu, maksud dia adalah kalau korang macam punya suami ataupun suami korang meninggal ataupun punya isteri meninggal, jadi pengesahan surat-surat meninggal dan surat kematian isteri ataupun suami itu perlu juga korang mesti bawa. Jadi kalau macam status yang berada di Indonesia status janda tapi meninggal suami ataupun meninggal isteri, jadi surat kematian itu pun perlu ada juga. Itu adalah bukti pengesahan status korang ya. Itu untuk yang keempat tadi. Untuk yang kelima. Kelima, korang mesti pergi ke korang punya Pak RT, Pak RW. Korang minta surat N1 sampai 5. Okey, N1, N2, N3, N4 dan N5. Apa itu N1, N2, N3, N4 dan N5? Okey, N1 sampai 5 itu perlu kerana itu salah satu surat untuk korang bawa ke Malaysia. Jadi N1 sampai 5 itu korang cakap sahaja dengan korang punya Pak RW, Pak RT. Korang cakap kalau korang nak minta surat untuk menikah ke luar negeri, itu untuk korang balik ke Malaysia bawa surat tu. Jadi korang cakap saja macam tu, dia orang akan bagi korang N1 sampai 5. Dia orang akan faham sebab mereka pasti dah biasa hal mengurus macam ni. Jadi dia orang akan tahu, mereka akan bagi surat N1 sampai N5. Itu semua N1 sampai N5 adalah semua bukti-bukti dan semua sekali persetujuan di agama dan pejabat semua ada di situ, dan surat itu korang ambil dan bawa ke Malaysia. Tapi sebelum tu, kalau korang ambil surat tu, korang harus cepat-cepat urus kerana surat N1 sampai N5 ini dia ada tempoh aktif. Dia cuma aktif selama 6 bulan sahaja. Jadi di surat tu kalau korang ambil macam bulan Januari, jadi sebelum bulan 5, 6 tu nanti korang harus standby dan siap semua kerana surat tu akan habis 6 bulan selepas dari tarikh korang ambil surat tu. Jadi korang harus cepat-cepat urus. Kalau korang dah ambil, ibarat kata dalam masa setengah tahun, korang harus dah urus semua pernikahan korang dengan surat tu, kerana nanti kalau dah lebih bulan surat tu dah tak aktif dan tak boleh dipakai lagi. Jadi korang harus minta ulang lagi kalau surat tu tak dipakai lagi. Seperti itulah dia surat-surat yang ada tempoh aktifnya. Okey, untuk syarat yang keenam, korang harus pergi ke pejabat agama Islam Indonesia di mana tempat korang berada. Okey, pejabat agama Indonesia, korang minta surat keterangan dan surat keizinan. Jadi macam di surat tu harus bertulis
mengizinkan warga negara Indonesia untuk menikah Malaysia bersama dengan orang Malaysia di Malaysia. Okey, korang maksudnya korang minta surat keterangan berserta dengan izin dari pejabat agama Islam Indonesia di Indonesia ya. Kamu orang minta untuk mengesahkan bahawa mereka mengizinkan korang menikah bersama dengan orang Malaysia di luar negeri. Dan surat itu kalau tak salah saya dia berlaku selama 5 bulan sahaja. Jadi surat tu kalau korang dah ambil pun korang harus cepat-cepat urus sebab surat tu ada tempoh aktif dia. Jadi dia aktif selama 5 bulan dari tanggal korang ambil surat tu. Dari tarikh korang ambil surat tu, korang harus dah urus. Itu adalah surat dari pejabat agama Islam Indonesia. Okey, untuk yang ketujuh, ini sangat penting juga. Okey, pastikan korang punya KTP, korang punya pasport, korang punya kakak, kartu keluarga, dan semua identitas korang semua harus sama nama. Tak boleh lain-lain. Harus sama nama, binti, dan korang punya tanggal lahir. Semuanya harus sama. Jangan ada lain-lain. Terkadang saya pernah tengok nanti di KTP orang ni nama dia Muhammad, nanti di pasport nama dia Muhammad, kadang Muhammad saja. Tak boleh, semuanya harus sama lengkap semuanya. Tak boleh lain-lain. Jadi harus sama. Pastikan korang punya pasport, KTP dan korang punya kakak semuanya sama ya. Itu salah satu yang terpenting juga untuk pengurusan korang punya pernikahan. Okey, untuk yang ke-8 kita ini adalah surat keizinan orang tua. Jadi surat itu harus bertulis nama ibu bapa kita, keizinan, nombor KTP semuanya dan izin. Maksudnya ibu bapa kita mengizinkan kita menikah di luar negara. Itu di situ akan tertulis nama dia, nama KTP dia dan tanda tangan, tanda setuju. Itu adalah surat untuk pengesahan keizinan ibu bapa apabila anak menikah luar negeri. Okey, untuk yang ke-9 iaitu semua surat yang korang dah urus dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tadi tu. Semua 8 surat tadi yang sebelumnya kan. Jadi semuanya korang dah ada sama korang dah bawa. Semua surat tu korang bawa ke konsulat Indonesia yang berada di Malaysia, yang di mana korang nak pergi. Contoh kalau korang ke Sarawak, jadi di Sarawak ada konsulat Indonesia di Kuching, Sarawak. Jadi kalau korang urusnya menikahnya sama dengan orang Sarawak, korang urusnya di Sarawak. Jadi semua surat-surat tu korang bawa ke Malaysia. Lepas tu pergi ke konsulat Indonesia yang berada di Malaysia. Jadi semua surat tu korang bagi, detail-detail lengkap-lengkap semua korang bagi. Dia orang akan periksa semuanya satu nanti. Jadi apabila macam persetujuan dia orang dah setuju, ini yang terakhir ya, persetujuan konsulat Indonesia. Ini yang terakhir. Jadi kalau luluslah korang punya permohonan ni tadi, korang lulus permohonan menikah Indonesia Malaysia, korang akan diluluskan oleh konsulat ni tadi. Jadi dia orang akan bagi korang surat kelulusan yang terakhir ni tadi dari kelulusan konsulat Indonesia Malaysia. Jadi dia orang akan bagi kelulusan kalau dah lulus lah. Jadi apabila dah lulus semua, korang cuma bayar RM75 sahaja ataupun lebih, tapi tak banyak lah, lebih kurang macam 100 macam tu lah ya, untuk menguruskan korang punya surat ni tadi, tanda setuju. Jadi apabila semua surat ni korang lari, jadi korang dah boleh bernafas lega lah sekejap lah kan. Kerana korang ada satu step lagi untuk jalan terakhir. Okey, kalau nak tahu apa step tu kita lanjut lagi ya. Okey, yang ke-10 dan yang terakhir, yang best sangat ni. Berarti kalau korang dah sampai step yang ke-10 ni, berarti korang dah boleh bernafas lega, aman dan damai. Berarti dah hampir selesai. Jadi semua surat ni tadi korang dah dapat kelulusan daripada konsulat Indonesia. Jadi kalau dah Indonesia dah cop korang punya surat tanda dah setuju semua, berarti surat yang korang urus dari 1 sampai 8 tadi tu berarti dah okey semua, dia orang dah cek semua. Jadi semua surat tu dah okey, dia orang dah cek. Jadi dah dapat kelulusan daripada konsulat Indonesia. Apabila korang dah dapat surat dari konsulat yang tadi kan, jadi korang bawa ke pejabat agama Islam Malaysia, di mana tempat yang korang nak menikah lah kan. Jadi kalau korang dah lengkap semuanya, jadi kalau korang dah lengkap, korang bawa ke pejabat agama Islam, berarti korang dah boleh melakukan akad nikah kerana semuanya dah lengkap. Jadi di situlah
semuanya selesai korang punya surat, tinggal korang daftar. Nanti mereka akan bagi pendaftaran menikah Malaysia Indonesia. Jadi semuanya dah siap standby semua kalau dah ada tu. Jadi semua dah selesai. Surat korang dah jadi kalau dah ada semua ya. Okay, seperti itulah sharing kita hari ini 10 semuanya keperluan untuk menikah Indonesia Malaysia. Jadi kalau korang rasa macam korang surat dah lengkap apa semua, korang tak perlu risaulah, semua senang. Tapi kalau bagi saya sebenarnya semuanya senang je urus ni. Yang penting kita nak urus. Sebab semua yang nak diperlukan semuanya ada. Tinggal korang ambil suratnya, urus, dah selesai, settle. Okey, seperti itulah sharing saya untuk hari ini. Jadi kalau korang ada rasa kritik, komen, korang saran ke apa, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. And thank you for watching my video. Tapi sebelum saya nak tutup video saya ni, jangan lupa ya untuk like, share, komen dan subscribe channel saya kerana semua itu adalah gratis. Okay, thank you for watching my video and Assalamualaikum semua. Bye bye.